Aap, Nuummi arsaattarfissuarmut uteqqippugut, tassa immikkoortup aappaa ukioq manna GM 2016-imi ammaanersiorluni unamminermi aallarteqqinneqalerpoq, tassa IT-79 Nuumminngaanneersut aamma TM-62 Kulusumminngaanneersut unamminerat, tassanilu muminnermi IT-79 siuaqqallualaavipput tallimaaqqallutik. Tassa immikkoortoq siulleq isertitsisuupput, tassa IT-79-imi minutsit 11 ingerlareersut Mads Andersenimut, minutsit 13 ingerlareermata Malik Juul, aamma minutsit 27 Malik Juul isertitseqqilluni, nummer 32 minutsit qaangiummata aamma Mads Andersen isertitseqqippoq. Aammalu tassalu tallimaartillugu minutsit 45 ingerlareersut Hans Karl Berthelsen isertitsisoralu. Tassa massakkut arsarneq immikkoortup aappaa aallarteqqippoq, tassalu IT-79. Oqaatigisinnaavagut muminnermi IT-79 målmandiminnik paarlaasimapput, tassa Arne Hansen anilluni. Taava målmandip aappaa Bent Johnsen isertinneqarsimavoq. Taannalu maannamut tassa muminnermi paarlaaneq paasisarput minutsit 41 ingerlareersut TM-62 arsartuminnik marlunnik aamma paarlaareernikuupput. IT-79 arsamik saamiata tungaanut ingerlatsipput, Malik Juul Hans Karl Berthelsenimut saamiata tungaanut ingerlateqqillugu, kisiannili TM-62-iminngaanneersup Jokum Brandtip arsaq asserlugu anisikkamiuk. IT-79 saamiata tungaanut ikkaatsertussanngorput, Miki Rosing Malik Juulimut, Malik Juul arsamik ingerlatsivoq. TM-62-imilli arsaq tiguneqarluni. Massakkut TM-62 ingerlatsivoq, tassalu Thomas Abelsen. Thomas Abelsen periarfissarsiorluni talerpiata tungaanut siumukanneq tunniullugu periarfissarsiorput TM-62. Talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarlutik IT-79-imi tassani, tassalu Anton Enoksenip bakkip ilaasa, tassa qeqqaniittartup bakkimi. Avammut isunnillu anisillugu TM-62 indkastertussanngorput, tassalu TM-62 indkastilerpoq. Massakkullu arsaaffiup qeqqanut tunniuteriarpaa, tassalu Kevin Davidimut, David Thomas Abelsenip kinguakanneq tunniullugu TM-62-ip periarfissarsioraluartoq massakkut, tassa Hans Karl Berthelsen arsaaffiup qeqqanut tikillugu, tassalu tunniullugulu 14-imut Malik Juulimut isertitsipput, tassalu immikkoortup aappaat minutsit marluk ingerlareersut isertitsivoq Malik Juul. Nummer 14, Malik Juul. Malik Juulip isertitami pingajussaat ullumikkut unamminermi. Hans Karl Berthelsenip tassani arsaq unammissutiginerani pissarsiaramiuk, taamaalilluni målmandi kisermoorlugu ingerlariarluni Malik Juul friiveqqasoq tunniuppaa, taamaalilluni minutsit immikkoortup aappaani marluk ingerlareeriinnartut IT-79 immikkoortup aappaani siulleq isertilertut isertereerpaat. TM-62 aamma mumikkamik eqqartorsimassagaluarpaat imminnut qaninnerunissartik siukkallugit baanillu forsvarillu. Taanna aamma iluarsiniassallugu ilimanarpoq eqqartorsimassagaluarpaat, kisianni uani kukkulittulaarnermi arsaq annaagamikku IT-79. Massakkut IT-79 Kaassanguaq Zeeb siumukanneq, kingumukanneq tunniullugu saamiata tungaanut, saamiata tungaanut Miki Rosingimut, Miki Rosing Steffen Polamut arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, siumukanneq Mads Andersenimut, Mads Andersen siumukanneq periarfissarsiorluni arsaaffiup qeqqanut TM-62 siulliuffigaat, tassalu Kevin Davidip siumukanneq periarfissarsioraluarluni IT-79 siumukanneq Kulu Ezekiassenip arsaaffiup qeqqanut tunissassaaq, kingumukanneq Kaassanguaq Zeebimut, Kaassanguaq Zeeb kingumut tunniullugu Anton Enoksenimut, Anton Enoksen periarfissarsiorluni taanna saamiata tungaanut Steffen Polamut, Hans Karl Berthelsenip målmandimut kingumukanneq tunniullugu Steffen Polamut talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni Hans Karl Berthelsen siumukanneq periarfissarsiorpoq, arsaaffiup qeqqanut Kaassanguaq Zeebimut, Kaassanguaq Zeebip siumukanneq Mads Andersenimut tunniuteriarlugu, Mads Andersen siulliuffigalugu massakkut talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Mads Andersenip Mike Juulip arsaq tiguaa siumukanneq periarfissarsiorpoq. TM-62-imiit arsaq pissarsiarineqarpoq. Aammali IT-79-ikkut aamma Kassannguaq Zeebip arsaq taakku iluatsinngikkaluarpaa kisiannili TM-62-ip arsaq tigooqqippaat talerpiata tungaanut siumut. Tunniuteriaraluarpaat Hans Carl Berthelsenimiilli aamma arsaq pisarineqarpoq. Pissarsiaraluarpaat qeqqanoorluarlugu iluatsinngitsumilli. Aajuna TM-62-ip talerpiata tungaanut arsaq ingerlappaat, Steffen Poulerinimilli arsaq anisinneqarpoq. Ataaserli kani annilaarsimammat André Michael Jensen siggarpoq, unikkallalaassisut ajorsimanngimmalli arsaateqqippaat. TM-62, nummer 14. Siumut Hans Martip tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumilli. IT-79-ip arsaq tigooqqippaa. Tassa massakkut oqaatigisinnaavagut. Malik Juul tunineqaraluarpoq. Aamma TM-62-ip arsaq tigooqqillugu Thomas Abelsen. Aana. Massakkut tassa TM-62 talerpiata tungaanut arsaaffiup qeqqanut ingerlatsipput, tassa periarfissarsiorput IT-79 talerpiata tungaanut siulliuffigalugu arsaq Miki Rosingip målmandimut kingumukanneq tunniuteriarlugu Steffen Poulaamut, Steffen Poulaap siumukanneq periarfissarsiorpoq, Kassannguaq Zeebimut tunniuteriarlugu Hans Carl Berthelsenimut arsaaffiup qeqqanut tunniuteriaraluarlugu TM-62-ip siulliuffigalugu Saja Mikaelsenip, Saja Mikaelsenip saamiata tungaanut iliminut tunniuppaa, taava ingerlallugulu periarfissarsiorlutik tassanilu, tassalu Hans Anton Enoksenip frisparkiliortitsivoq, tassalu massakkut TM-62 frisparkertussanngorpoq. Tassalu saamiata tungaaninngaanniit isimiittussanngorlugu Saja Mikaelsen arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, tassa massakkut minutsit talerpiata tungaanut siumukanneq isummikkaluarpaa, målip napasui qumukanneq anisillugu massakkut TM-62, IT-79 målsparkertussanngorpoq, periarfissarsiorpoq saamiata tungaaninngaanniit isummitissallutik. Målmandi isernikoq massakkut periarfissarsiorpoq siumukanneq arsaaffiup qeqqanut isummikkaluarpaa TM-62 siulliuffigalugu Thomas Abelsenip kingumukanneq tunniullugu Jokum Brandtimut, Jokum Brandt siumukanneq periarfissarsioraluartoq massakkut Miki Rosingip siulliuffigalugu saamiata tungaanut Steffen Poulaamut, Mads Andersenimut, Miki Rosingimut saamikanneq kingumut tunniullugu Anton Enoksenimut, Anton Enoksen saamiata tungaanut ingerlatsivoq. Tassalu Kuluk Ezekiassenimut, Kuluk Ezekiassenip kingumukanneq Isak Lyberthimut, Isak Lyberthiminngaanniit Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq Zeebip Hans Carl Berthelsenimut siumukanneq arsaaffiup qeqqa qaangerlugu Miki Rosingimut, Miki Rosingip periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut, massakkullu IT-79 Kassannguaq Lyberth talerpiata tungaanut arsaaffiup qeqqa qaangilaarlugu massakkut Anton Enoksen siumukanneq tunniuteriaraluarlugu TM-62 siulliuffigaa. TM-62 siumut Kevin Elenip tunniuteriaraluarpaa. Arsarlu iluatsinnagu tunniuteriaraluakkani animmat målspark IT-79-imut, Bent Johnsen piareersarpoq takanna målsparkissalluni. Hans Carl Berthelsen. Qeqqata tungaani saamiata tungaanut arsamik utimut tunniussaaq Anton Enoksenimut, Anton Enoksen siumut Kuluk Ezekiassenimut, Kuluk Ezekiassenip iliminut iluatsinngikkaa TM-62 saamiata tungaani saassussipput. Frispark. TM-62-imut, Kuluk Ezekiassen. Frisparkiliorpoq. Thomas Abelsen takanna piareersarpoq. Toqqanerissalluni. TM-62-ip saassussiffia saamiata tungaani. Qeqqanut. Arsaq Anton Enoksenip niaqummillugu anisimmagu TM-62. Qeqqanoorujussuanngorput talerpiata tungaminninngaanniit, takanna nummer 15, Saja Mikaelsen, piareersarpoq qeqqanoorunissaminut. Tassa raatiu eqqarsaatigalugu minutsit immikkoortut aappaat minutsit 10 ingerlareerput, massakkullu TM-62 periarfissarsioraluartoq. Isertingajalluinnarlugu kisianni arsaaffiup qulaanut qaangangaatsiarlugu iserteriaraluarpaat massakkut IT-79-ip. Målsparkertussanngorput. Saamiata tungaaninngaanniit isummitsissallutik. Tassa Bent Johnsen. Bent Johnsen. Isernikuuvoq. Tassa massakkut saamiata tungaaninngaanniit isummitsissallutik arsaaffiup qeqqanut. Siumukanneq isummillugu TM-62 siulliuffigalugu massakkut siumukanneq niaqummillugu ingerlatsivoq, tassalu Bent Pivaat, tassalu massakkut Hans Maritsi siumukanneq saamiata tungaanut periarfissarsiorluni Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsen siumukanneq tunniuteriarlugu IT-79 siulliuffigalugu Isa Lyberthiminngaanniit Anton Enoksenip, Anton Enoksen arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorluni Karl Berthelsenip kingukanneq Steffen Pollaamut, Steffen Pollaap periarfissarsiorigaluarluni TM-62 siulliuffigalugu massakkut Ukkom Brandtip siulliuffigalugu ilimanut siumukanneq tunniuteriaraluarlugu tassalu IT-79-ip Bent Johnsenip arsaatigalugu siumukanneq isummillugu Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq talerpiata tungaanut siumukanneq tunniuteriaraluarpaa TM-62 siulliuffigalugu siumukanneq tunniuteriarlugu massakkut Karl Berthelsenip, Hans Karl Berthelsen siumukanneq arsaaffiup qeqqanut. Tunniuteriarpaa Kuluk Ezekiassenip isertillugulu. Tassalu immikkoortup aappaani minutsit 11 ingerlareersut Kuluk Ezekiassen isertitsivoq. IT-79 arfineq-marloriarput. TM-62 suli isertitsinngitsut. Kuluk Ezekiassen. Tassani arlaliullutik IT-79-ermiut saassussinermikkut Kuluk Ezekiassen tunineqarpoq. Målmandi kisernerutingajallugu aammalu taamaalillugu torrallavillugu unamminermi uani Kuluk Ezekiassenip isertitaa siulleq isertinneqarpoq. Taamaalilluni Kuluk immikkoortup aappaani marloriarput IT-79. Tassa Kuluk inuusuttuarakasiuvoq, tassa taava aamma takutitsilluarpoq aamma uani immikkoortup aappaani isertitsisoq, tassa immikkoortoq siullermik aamma arsarluataavippoq, Kuluk assorsuaq sunniuteqannguatsiarpoq aamma IT-79-imut. Suu, sukkasoorujussuarmik arpattarlunilu aamma arsaleriallaqqikkami taanna atorluarlugu arsarnermi ingerlatseqataavoq. Anton Enoksen, Steffen Pollerimut. Tunumut målmand Bent Johnsenimut, naqqaninngaanniit tuniorarput Isak Lyberth, Kassannguaq Zeebimut uterteqqillugu Anton Enoksenimut, Anton Enoksen, Mikkel Aarup Petersenimut, Hans Karl Berthelsenimut, saamiata tungaanut. Arsarli TM-62-ermiunit anisinneqarmat Jokum Brandtip anisimmagu indkast. Miki Rosing utimut Steffen Pollerimut, utimut Bent Johnsenimut, arsamik qissiullutik tuniorarput Mads Andersen uterteqqillugu Steffen Pollerimut. Mads Andersen uterteqqillugu Mikkel Aarup Petersen. Malik Juul tunineqarpoq siumullu arpallualaarluni. Aamma målmand kisernerullugu isertitseriaraluarpoq Harald Maratsimulli. Ajornartorsiutaanngitsumik ingerlaannarlu Harald Maratsip siumut. Qutsiakkut Bent Pivaat tuniugaluarpaa, kisiannili arsaq IT-79-imit pissarsiareqqinneqareerpoq. Hans Karl Berthelsen saamiata tungaani nammineq siumut ingerlallugu aamma forsvari marloq qaangerpai qeqqanullu tunniunnialerlugu Kuluk Ezekiassen tunigaluarpaa periarfissanillu aamma annertungaatsiartumik Kuluk pissarseqqikkaluarpoq. Tassa immikkoortut aappaat minutsit 15 ingerlareerput massakkullu TM-62 tassa susaaqqasoq taavalu IT-79 Nuumminngaanneersoq arfineq-marloriaqqasut, tassalu massakkut arsarneq ingerlavoq, massakkut TM-62 talerpiata tungaanut ingerlavoq, arsaaffiup qeqqanut periarfissarsioraluarluni IT-79 kinguarsimasoq ilaat Steffen Paula arsartiorullugu periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut Anton Enoksenimut, Anton Enoksen talerpiata tungaanut Isak Lyberthimut, Isak Lyberth arsaaffiup qeqqanut tunniuteriaraluarlugu TM-62 siulliuffigalugu massakkut siumukanneq periarfissarsiorpoq, tassalu Saja Mikaelsen, Saja Mikaelsen iliminut tunniuteriaraluarpaa Miki Rosingip siulliuffigalugu siumukanneq isummillugu TM-62-ip arsaq arsaat målmandimut kingumut tunniuteriarlugu målmandip siumukanneq tunniullugu talerpiata saamiata tungaanut ingerlatsipput, tassalu massakkut TM-62 periarfissarsioraluarpoq, tassalu Taja Pajari periarfissarsioraluarpoq, målmandi kiserngullugu ingerlatsigaluarpoq, kisianni tassa Bent Johnsenip dommerili siggarpoq sioqqullugu ajattaagami. Frispark IT-79-imut. Bent Johnsen siumut isimmitsivoq. Qeqqata tungaani TM-62-ermiunut Daniel Gaimamit niaqumminneqarluni. Arsaq animmat saamiata tungaani TM-62. Indkastilerput. Kisiannili målmandi TM-62-imeersoq taarserneqaqqaalerpoq. Tassa Harald Mathæussen aniartorpoq. Nummer 16, Egon Poulsen. Harald Mathæussen. Nummer 16, iserluni. Egon Poulsen. Iserluni. Tassa oqaatigisinnaavarput oqaatigeqqaarsaatigalugu tassa Nuuk arsaattarfissuani tassa isiginnaartut arlaqalerput, tassa pissanganassaaq aamma B-67 unammilerpat qanoq maani illersorteqatigissanersut, tassa illoqarfimminngaanneersut maani IT-79 aamma B-67 illoqarfitsinninngaanneerput. Tassa oqaatigissavarput massakkut IT-79 periarfissarsioraluartoq siumukanneq siulliuffigalugu TM-62-ip siumukanneq isummikaluarpaa talerpiata tungaanut måli qulaatingaatsiarlugu arsaq anisimmassuk. Tassa Finni ukua pissanganassapput immikkoortup aappaani qassinik isertitsoqassanersoq, tassa ukua arfineq-marloriareerput IT-79 immikkoortup aappaa ingerlareerput. Suu, taamatut arsaannassagunik IT-79 soorluuna aamma amerlisinnaassagaat isertitat aamma malunnarsilaarami TM-62-ermiut immikkoortut siullermisuulli arpappallaarunnaartut immaqa qasulaaleriaramik taamaalillutik immaqa suli chancit IT-79-imut amerlanerit pilersinneqarsinnaassapput. Massakkut arsaq ingerlavoq tassa TM-62 arsaaffiup qeqqanut. Talerpiata tungaani ingerlatsipput, arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorput, tassalu siumukanneq isummitsigaluarput, massakkut IT-79 indkastertussanngorput, tassalu Miki Rosing periarfissarsiorpoq indkasternissaminut. Miki Rosing tassalu massakkut siumukanneq Malik Juulimut, ja, Malik Juul siumukanneq tunniuteriarlugu TM-62 siulliuffigalugu massakkut ingerlatsipput, tassalu TM-62 talerpiata tungaanut siumukanneq tunniuteriaraluarpaa siulliuffigalugu Miki Rosing, Miki Rosingip siulliuffigalugu iliminut periarfissarsiorpoq, arsaaffiup qeqqanut tunniuteriarpaa massakkut TM-62 tassa ingerlatsivoq, tassalu Kuluk Ezekiassen, Kuluk Isak Lyberth, Kuluk Ezekiasseniminngaanniit Mads Andersenimut, Mads Anderseniminngaanniit siumukanneq periarfissarsiorluni Hans Karl Berthelsenimut, Malik Juul siumukanneq periarfissarsioraluarpoq, TM-62 siulliuffigalugu saamiata tungaanut iliminut tunniuteriaraluarpaa, tassalu anisillugu massakkut IT-79 annertoqarsimagami tassa. Massakkut IT-79 taarsiilerput nummer 8 anilluni Mads Andersen. IT-79-imi. Nummer 8, Mads Andersen, anivoq. Jakob Fleischer. Unamminammiuni marloraareerluni. Isertinneqarlunilu nummer 9, Jakob Fleischer. Tassa Jakob Fleischer siukkaavoq Mads Andersenilu. Midtbaneulluni immaqa arlaatigut taanna allannguuteqartitsilaassooq IT-79-imut takannalu. Arsaq TM-62-imit pissarsiarineqarpoq siumullu. Utsiakkut tunniunneqaraluarpoq Anton Enoksenilli. Arsaq piareersimaffigalugu utimut Bent Johnsenimut tunniuppaa, Bent Johnsen aamma sinaanut tunniullugu Hans Karl Berthelsen qeqqata tungaani qassiulluni arsamik utimut. Uterteqqippaa Steffen Pollerimut, Bent Johnsenimut. Sinaanut talerpiata tungaanut Isak Lyberthimut, Isak Lyberthip Kassannguaq Zeebimut qeqqani. Mikkel Aarup Petersen, Mads Hans Karl Berthelsenimut, Mikkel aamma Malik Juul sinaanut, Hans Karl Berthelsenimut, qeqqanut takanna Jakob Fleischer, tungeraluarpaa kisiannili arsaq TM-62-imi pissarsiarineqarpoq. Thomas Abelsen uterteqqillugu. Finni soorluuna IT-79 atorlualaassagaa aamma taarsiinissaminnik soorlu arsartuminnik taamatut siuaqqaartillutik pissanganassaaq qanoq atorluartigissanerat. Suu aamma immaqa unammineq taamatut siuaqqalereeramik immaqa unamminermi tullerneq sipaalaarnissartik arlaatigut eqqarsaatigileriissavaat. Aqagu qasuersaartussaagaluarpoq kisianni aqagu marlunngorpat, pingasunngorpallu immaqa aamma sakkortuunik unammeqqittussaapput. Massakkut IT-79 Kassannguaq Lyberth periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Miki Rosingimut, Miki Rosing periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut uterteqqillugu Kassannguaq Zeebimut, siumukanneq Malik Juulimut, Malik Juul siumukanneq periarfissarsiorpoq, Kuluk Isigiassen siulliuffigalugu, siulliuffigeriaraluarpaa massakkut TM-62. Tassani, tassalu Hans Mikaelsenip siumukanneq tunniuteriaraluarlugu Malik Juulip siulliuffigalugu kingumukanneq tunniuteriaraluarlugu TM-62 tigooqqippaa siumukanneq periarfissarsiorput. Massakkut IT-79 siumukanneq tunniuteriaraluarpaa Hans Karl Berthelsenimut, TM-62 siulliuffigalugu siumukanneq talerpiata tungaanut qeqqanut ingerlatsipput. IT-79 ingerlatsivoq, Kassannguaq Zeeb kingukanneq Anton Enoksenimut, Steffen Pollerip talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq Kassannguaq Lyberth, ja, Zeeb, Kassannguaq Zeebip Anton Enoksenimut, Anton Enoksen siumukanneq periarfissarsiorpoq, kingukanneq tunniuteqqippaat IT-79-ip arsaq Bent målmandiminnut tunniullugu siumukanneq talerpiata tungaanut Kuluk Isigiassenimut tunniuteriarlugu TM-62-ip siulliuffigalugu Hans Mikaelsenip. Aamma IT-79 taarseqqittarput nummer 10. Isilerpoq. Julius Motzfeldt isilerpoq. Kuluk Isigiassen nummer 11. Aajuna aniartorpoq. Tassa IT-79-imi isertitsisut ilaat tassalu minutsit 57 ingerlaartut Kuluk Isigiassen isertitsereerluni massakkut immikkoortut aappaanni taarsiisoqarnerani Julius Motzfeldt iserpoq. Siukka ilaa aamma pitsassuaq. Anton arsarluataartartoq. Enoksenip arsaq siumut, Hans Karl Berthelsenimut. Saamiata tungaanut sinaanut Miki Rosingimut. Miki Rosing qeqqata tungaanut ingerlavoq, ingerlaannarlu Hans Karl Berthelsenimut tunniuteqqillugu, Hans Karl Berthelsen siumut Jakob Fleischer. Neriaraluarpaa iluatsinngitsoorluguli. TM-62-ip målmandiata iseqqammersup Egon Poulsenip siumut isimmikkaluarpaa kisiannili IT-79-ermiunut arsaq pissarsiarineqarpoq. Malik Juul siumut. Julius Motzfeldt ingerlaanneqaqqanorlugu Jakob Fleischer tunniugaluarpaa. Jakob Fleischer målmandi eqqorluaannavillugu aamma målmandip siumut milorullugu tunniukkaluaramiuk. Qeqqanut tunniutiinnarlugu Jakob Fleischer, ingerlaannaq Mikkel Aarup Petersenimut. Arsarli TM-62-imit iluatsinneqarluni. TM-62. Nummer 15. Saja Mikaelsen. Daniel Kajammat. Saamiata tungaanut tunniutaraluarpaa iluatsinnagu. Talerpiata tungaani TM-62 arsaq alimmat IT-79 illassertussanngorpoq. Isak Lyberth, Malik Juulimut. Daniel Kajammat. Talerpiata tungaani tunniutaraluarlugu Kassannguaq Zeuthenimut tiguneqarpoq. Hans Karl Berthelsen. Malik Juulimut, Malik Juul. Sinaanut Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer. Aamma qeqqanut tunniutaraluarpaa. Mikkel Roo Petersen. Jakob Fleischerimut. Kisimiittumut tunniuppaa. Målmandilli assallualaappaa. Jakob Fleischer. Titsaaluarpoq. Arsarlu iluatsinngitsoorlugu ingerlaannaq TM-62 saassussigaluarput. Målspark. Tassa oqaatigisinnaavarput IT-79 aamma TM-62 angutit inersimasut pissartanngorniunnerani immikkoortup aappaa siulleq tassa siulliullutik unammisut puljemi. Massakkut tassa IT-79 Miki Rosing, Miki Rosing talerpiata tungaanut siumukanneq Hans Karl Berthelsenimut, Kassannguaq Zeebip arsaaffiup qeqqaniit periarfissarsiorpoq, Miki Juulip arsaaffiup qeqqa siumukanneq tunniullugu massakkut IT-79 siulliuffigigaluaruit målmandiata Ikon Poulsenip, målmandiata TM-62-ip anillangaatsiartoq tassalu massakkut. Minutsit 20-unnaarput immikkoortup aappaani. Maannamut IT-79 arfineq-marlukkaarpoq. TM-62 suli isertitaqanngitsut takannalu dommerip Michael Jensenip arsartut ukua qaloqatigilaarpai tassa ulorianalaarsinnaagami målmandi taamatut avalannerani aporsinnaaneq taamaattumillu. Soorlumik tunineqarpoq. Mianersoqqussummik. Målmand nummer 16. Mianersoqqussummik tunineqarpoq Ikon Poulsen. Aporamiuk Isak Lyberth saassussinerani. Tassa massakkut IT-79 frisparkertussanngorpoq, tassalu taanna piareersarpoq frisparkissallutik IT-79-ip talerpiata tungaaniit. Hans Karl Berthelsen qeqqanoorujussuanngorpoq. TM-62 taarsiinialerpoq, anilluni nummer 8. TM-62 taarsiipput. Iserlunilu nummer 12. Nummer 12, Jens Ole Nuku. Jens Ole Nuku, anilluni nummer 8, Henning Kunnak. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput tassa IT-79 arsaaffiup qeqqaninngaanniit tassa frisparkerlutik, tassalu Hans Karl Berthelsen siumukanneq arsaaffiup qeqqanut niaqummeriaraluarpaa Miki Juul taavalu iserteriaraluarlugu tassalu Mikkel Vorup Petersen iserteriaraluarlugu kisianni arsaaffiup avataanut anisillugu massakkut TM-62 talerpiata tungaaniit frisparkerlutik siumukanneq Bent Johnsenimut siumukanneq tunniuteriarlugu IT-79-ermiut siulliuffigivaat Allan Juul arsaaffiup qeqqanut siumukanneq talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq Julius Motzfeldt, Julius Motzfeldt kimukanneq tunniullugu Miki. Massakkut IT-79 ingerlatsivoq tassalu 22, Steffen Poller. Anton Enoksen, Anton Enoksen siumukanneq Mikkel Roo Petersen arsaaffiup qeqqanut målip periarfissarsiorpoq TM-62-ip siumukanneq tunniuteriaraluarlugu massakkut arsaaffiup qeqqanut qaangilarlugu Kassannguaq Zeebip siumukanneq periarfissarsiorpoq kimukanneq Miki Rosingimut, Miki Rosingiminngaanniit Hans Karl Berthelsen arsaaffiup qeqqanut Mikkel Roo Petersen, Kassannguaq Zeeb, Hans Karl Berthelsen kimukanneq Miki Rosingimut arsaaffiup qeqqanut tunniuteriaraluarpaa Mikkel H. Petersenimut, TM-62 siulliuffigalugu siumukanneq, talerpiata tungaanut periarfissarsiorput, tassalu Bent Johnsen, TM-62, Steffen Paulaap siulliuffigalugu arsaq anisimmagu. Målspark, indkastertussanngorput. TM-62. TM-62 piareersarput indkastissallutik kisiannili arsartumik IT-79 paarlaaqqaarniarput, tassa Mikkel Rørup Petersen aniartorpoq. Isissallunilu Peri Fleischer, nummer 46. Peri aamma nunallanut unammisartuunikuuvoq ukiualunni. Aamma arsaq periallaqqissorujussuulluni. Tassa midtbaneqeqqanut inissinneqartoq takusinnaavarput. Ilimanarami IT-79 taamatut arsartuminik atuissalluni, tassa siuaqqanerminni aamma atorlualaassavaat taamatut taarsiinissaminut. Massakkut TM-62 arsaq siumukanneq talerpiata tungaanut ingerlatsipput, periarfissarsiorput, Thomas Abelsen arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, kingornuttaaq tunniullugu massakkut TM-62 ingerlatsivoq, tassalu Hans Maritsim siumukanneq tunniuteriaraluarlugu siulliuffigalugu TM-62-ip, tassalu Erik Fleischer, Erik Fleischer arsaaffiup qeqqanut Kaassannguaq Zeebimut, Kaassannguaq Zeeb arsaaffiup qeqqa qaangerlugu siumukanneq tunniuteriaraluarlugu TM-62-ip siulliuffigaa Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsenip talerpiata tungaanut periarfissarsiorput siumukanneq Kevin Dahliamut, siumukanneq TM-62-ip arsatioqqippaa, IT-79-ip arsaaffiup qeqqanut Kaassannguaq Zeebip, Hans Karl Berthelsenip saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq Miki Rosingimut, Miki Rosingimut arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorluni massakkullu Julius Motzfeldt isertitsivoq, IT-79 isertippaa, tassa immikkoortup aappaa ingerlareersoq, tassa minutsit 20. 30. IT-79 isertitaasa arfineq-pingajussaat isertillugu Julius Motzfeldt unamminermi isertitani siulleq. Nummer 7, Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsenip saamiata tungaani ingerlalluarnermi kingorna qeqqanooramiuk Julius Motzfeldt qeqqani tikissimaneqanngitsoq tunigamiuk ajornarpallaanngitsumik isertippaa. Taamaalillutik minutsit 15-ingajaat immikkoortup aappaani amigaataalersut, immikkoortup aappaani IT-79 isertitami pingajussaat isertippaat, aammalu ingerlaannaq arsaq pissarsiareqqippaat. Qanullu Isak Lyberthip tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa. Thomas Abelsen, TM-62-imeersup aamma siumut. Iliminut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsooraa IT-79-ip arsatigoqqillugu. Massakkut inissanik ulikkaartutut oqarsinnaavugut IT-79 TM-62-ermiut arsaq annaasaramikku tigulluarpallaarnaguluunniit taamaammat immaqa minutsit kingulliit aamma arlaatigut iliuuseqanngikkunik aamma suli IT-79 isertitseqqissinnaanissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Tassuuna aamma malugisinnaarparput tassa ukua iviasaaqqanik arsaattarfiit aamma sunniuteqarnerat ukioq manna angutit pissartanngorniunneranni taamatut ilaatigut nukiit allat aamma ukulu arsaqatigiit sungiussisimanngitsut taamaattunik tassa aamma ilaatigut taakkua maluginiarneqarpoq una arsarneq ingerlanerani ilaatigut. Suu. TM-62 naak qilasuunik ulikkaaraluartut kisianni tassa malunnarpoq unamminangaatsiartumik unammisut. IT-79 hjørnereerlutik isertitseriaraluarput aamma taassuma siuninngua TM-62 paarlaapput, tassa nummer 19 Hans Mikaelsen anilluni nummer 81 Christoffer Lyberth isertinneqarpoq. Aajuna IT-79 aamma periarfissangaatsiamik pissarseqqikkaluarput, isertitseqqingajaappoq Møller Juul, målilli nujulaanngualaarlugit. TM-62, målspark. Tassa Finni aamma pissanganassaaq allat uku puljani unammisussat aamma isertitaminik qanoq nikingatigissanersut, tassami ukua pissanganarpoq qanoq arsarneq naammassippat qanoq isertitsisimassanersut. Suu, tassa ullut tulliuttut angusat naligiiffiussappata arlaatigut måli aamma apeqqutaalersinnaapput. Qanoq taavalu aamma målerfigitinnerit. Kisianni ulluni tulliuttuni aamma ilimanarpoq TM-62-ermiut sungiukkiartoriarunikku Ivigaasaaqqat. Aamma immaqa arsarnerat pitsanngoraartarnissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Tassami 2007-imi aamma angutit pissartanngorniunnerani tassa TM-62 Kunusuminngaanneersut aamma tupaallatsitsinikuupput taamanikkut. Suu. Tassa massakkut IT-79 periarfissarsioraluartoq TM-62 aamma tioqqikkallugu massakkut siulliuffigalugu arsaaffiup qeqqanut iserteriarnissamut periarfissarsioraluarpoq tassa offside. Offsidersimavoq Hans Karl Berthelsen, Malik Juulimik tunineqarnermini. Una unammineq naammassippat taava Kimulinngua takusinnaavagut taakku akissasserput G-44 aamma B-67. Nalunaaqutaq pingasunut taakku unamminerat aallartissavat aamma taakku. Soorlu ukua nuanningaatsiarsinnaasut unammiffiungaatsiarsagunarami aamma taanna unammineq. Tassa taamaappoq tassa ukua G-44-miut aamma tassa 2010-imi pissartaqarnikuupput taavalu ukiuni kingullerni B-67 ukiut sisamat tulleriit pissartaallutik aamma taanna illersussanerat pissanganassaaq tassami ukua massakkut tassa TM-62 IT-79 arsarnermini massakkut minutsit qulit sinneruttut ingerlanerani 8-0-imik tassa ingerlatsisoqarpoq massakkut TM-62 periarfissarsioraluarpoq arsaq anisillugu massakkut indkastissapput saamiata tungaaninngaanniit Miki Rosing indkastertussanngorpoq tassalu taarsiisoqalerpoq IT-79-imik tassalu Danny Brandt isertussanngorpoq anisussaallunilu Miki Rosing anilerpoq. Tassa ilimagisatsinnik taamatut IT-79 arsartuminnga paarlaassinissaminnut atortuassasut tassalu massakkut Danny Brandt iserpoq indkasteriartussallunilu saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiussooq. Tassa Danny Brandt aamma assammik arsartartuuvoq tassani allanut soorunami massakkut arsaaffiup qeqqanut tassalu Erik Fleischer periarfissarsioraluarpoq arsaaffiup qeqqanut tassa Erik Fleischer periarfissarsioraluarluni TM-62 siulliuffigalugu massakkut arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq Thomas Abelsenimut, Thomas Abelsenip talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq TM-62 tassalu Jakob Ole Kuku periarfissarsiorpoq tassalu siulliuffigalugu Danny Brandtip, Danny Brandtip ilimanut tunniuteriarpaasiumakanneq tassalu målmandiata Bent Johnsenip siulliuffigalugu arsaq ajornartorsiutiginerugaat periarfissarsiorlunilu siumukanneq miloriullugu massakkut Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen siumukanneq arsaaffiup qaangerlugu siumukanneq talerpiata tungaanut saamiata tungaaninngaanniit ingerlatsivoq arsaaffiup qeqqanut tunniullugu Malik Juulimut, ja Malik Juul siulliuffigalugu massakkut tassalu Danny Brandt saamiata tungaanut Malik Juulimut tunniullugu Hans Karl Berthelsenimut arsaaffiup qeqqanut målip qeqqanut periarfissarsiorpoq massakkullu Julius Motzfeldtimut tunniuteriaraluarlugu taavalu Isak Lyberthip siumukanneq målmandimut målip tungaanut iserfigisimavoq massakkut Erik Fleischerip isertillugu. Nummer 9, Uani unamminermi Jakob Fleischer isertitani siulleq isertippaa minutsit 82 ingerlareersut. Minutsit 83-issaanni taamaalilluni IT-79 quliiluarpoq, TM-62 suli isertitsinngitsoq. Minutsit arfineq-marluk dommerillu ilassutissaa kisimi amigataalerput. TM-62 siuallattaaleruttorluni aamma tunuatungaani assinngitsoorlugu ammartoornermi kingorna IT-79 isertitseqqipput. TM-62 Saja Mikkelsenip periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut siumukanneq isummitsigaluarpoq tassalu Jens Ole Kuku periarfissarsioraluarpoq målmandip ajornartorsiutiginerup arsaq annerpaa massakkut Jens Ole Kuku aamma periarfissarsiorpoq tassa saamiata tungaanut tunniullugulu Kevin Darrowimut ingerlallugulu massakkut IT-79 siulliuffigalugu Anton Enoksenip talerpiata tungaanut ingerlatsivoq tassalu siumukanneq arsaq uterteqqippaat. Anton Enoksenimut, Steffen Poulaamut, Steffen Poulaa periarfissarsiorluutisarneq, siumukanneq periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaanut tunniullugu Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischer kingulliuffigimmagussi arsaq Jakob imaat Egon Poulsenip ajornartorsiutiginnagu siumukanneq arsaq tunniuteriaraluarpaa massakkut tassalu. Peri Fleischer. Malik Juulimut, Malik Juul. Arsamik ingerlatsivoq. Peri Fleischer isertitseriarpoq. Målmandili unnavillugu. Egon Poulsen siumut. Tunniuteriarpaa. Anton Enoksenilli siulliuffigalugu. Danny Brandtimut, saamiata tungaani Danny Brandt. Arsaq TM-62-ermiunit anisinneqarmat indkast. Saamiata tungaani IT-79-ip Danny Brandt indkasternissaminut piareersarpoq. TM-62-imit siulliuffigineqarpoq. Thomas Abelsen. Daniel Gajemmat. Saja Mikaelsen, siumut. Tunniuteriaraluarpaat Steffen Poulaamilli peerneqarluni. Saja Mikaelsen, qeqqanoorilerpoq. Anton Enoksenimilli arsaq siulliuffigineqarpoq. Arsaarneqarlunili nummer 11. Periarfissamik Kevin Delaney. Pissarsigaluarpoq Thomas Abelsenimullu tunniuteriaraluakkani sakkortunaalaaramiuk periarfissangaatsiarmat pissarsisinnaagaluarput TM-62-ikkut tassani. Tassa taamaappoq massakkut IT-79 arsaaffiup titarneq qaqaanngilarlugu Malik Juul periarfissarsiorpoq massakkut Peri Fleischerip arsaaffiup qeqqanut kingumukanneq ilimmik tunniuteriarpaa tunniullulu Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsen kingumukanneq Steffen Poulaamut, målmandimut tunniullugu Bent Johnsenimut, Bent Johnsenimut tunniullugu talerpiata tungaanut Anton Enoksenimut, Anton Enoksenip talerpiata tungaanut tunniullulu ilimanut massakkut Julius Motzfeldt kingumukanneq tunniullugu Anton Enoksenimut, Kassannguaq Zeeb arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorluni Hans Karl Berthelsen qeqqanut Peri Fleischerimut tunniuteriaraluarpaa massakkut Julius Motzfeldt siumukanneq tunniuppaa Jakob Fleischerimut, Jakob Fleischerimut tunniuteriaraluarlugu TM-62 siulliuffigivaat tassalu nummer 18, Bent Ivat tunniuteriaraluarlugu IT-79-ip isertitsipput tassalu massakkut isertillugu Hans Karl Berthelsenip aappassaa isertitsivoq. 87-issaani. IT-79 qulaajartillugu. Hans Karl Berthelsenip sukkaninni tassani atorluarlugu. Målmandi kisanngoruteriarlugu arsaq inissillualaavillugu. Immikkoortup aappaani IT-79 isertitaasa tallimallaat taamaalillutik qulaajarput. TM-62 suli isertitsinngitsut minutsillu marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Soorunalumi dommerip aamma ilassutissaa. IT-79-ip arsaq tigoqqippaat Peri Fleischer. Qeqqata tungaani utimut Danny Brandtimut, Danny Brandt utimut Steffen Poulaamut, Steffen Poulaa. Arsamik siumut ingerlatsivoq Hans Karl Berthelsen. Qeqqanut Malik Juulimut, qeqqatigut talerpiata tungaanut Julius Motzfeldtimut. Uterteqqillugu Kassannguaq Zeebimut, Peri Fleischerimut uterteqqillugu Hans Karl Berthelsen, saamiata tungaanut Jakob Fleischer uterteqqillugu. Peri Fleischer. Qeqqanut Kassannguaq Zeebimut tunniuteqqillugu. Kassannguup arsaq tigummerujoorlugu siumut ingerlaterujoorpaa. Qeqqatigut talerpiata tungaanullu Isak Lyberthimut, Isak Lyberthillu torrallavillugu qeqqanoorluarpaa Jakob Fleischerimut. Kisiannili soorlu offsidersimasoq linjedommeri nappaasoq. TM-62 arsamik ingerlatsigaluarput, annaalluguli Kassannguaq Zeeb uterteqqillugu Steffen Poulaamut. Anton Enoksenimut. Anton Enoksen talerpiata tungaanut iliminut tunniuteriarlugu Hans Enoksenip tigoqqippaa. Saamiata tungaanut Steffen Polamut, Steffen Pola Danny Brandtimut, Danny Brandt saamiata tungaanut arsaaffiup titarneqaangerlugu siumukanneq periarfissarsiorpoq. Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen siumukanneq periarfissarsioraluartoq TM-62-ip assermagu Danny Brandtip tioqqillugu arsaaffiup qaqaanngilarlugu titarneq Malik Juul, ja, Malik Juul periarfissarsiorpoq Julius Motzfeldtimut, Julius Motzfeldtip siulliuffigalugu kingukanneq Pau Frederiksenimut, Fleischer tunniullugulu isertillugulu, tassalu Jakob Fleischer isertitsisoralugu. IT-79-imiittut isertitsisuuvoq. Taamaasilluni aqqanilereerput IT-79, TM-62. Susaqqasut. Tassa oqaatigisinnaavarput immikkoortuut minutsit ataasiinnanngorpoq, dommerip ilassutaa minutsit marluk ilassutigineqarsimapput, tassalu massakkut TM-62 arsaaffiup qeqqaninngaanniit kingukanneq tunniullugu ingerlatsipput, tassalu Jakob Brandt periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut tunniullugu kingukanneq arsaaffiup qeqqanut ingerlatsipput Hans Maratsi, Hans Maratsimit siulliuffigalugu Julius Motzfeldt IT-79, Malik Juul periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut, TM-62-ip aamma assersuigaluarput, tassa assersuisut ilaat Malik Juul siulliuffigalugu arsaaffiup qeqqanut Jakob Fleischer, Jakob Fleischer periarfissarsioraluartoq. Massakkut Hans Karl Berthelsenimut periarfissarsioraluartut TM-62-ip siulliuffigalugu Thomas Abelsenip Kassannguaq Zeebip siulliuffigalugu siumukanneq periarfissarsiortoq. Kinguarsimasuit TM-62-ip siulliuffigalugu siumukanneq arsaaffiup qeqqanut ingerlatsipput, saamiata tungaani ingerlatsipput, tassalu Kevin Darry massakkut periarfissarsiorpoq. Taavalu kastertussanngorput IT-79 siumukanneq arsaaffiup qeqqanut Per Fleischer, Anton Enoksen kingukanneq målmandinut Bent Johnsenimut, Bent Johnsenip siulliuffigalugu Danny Brandtimut saamiakanneq arsaaffiup titarneq tikillugu siumukanneq ingerlatsivoq. Massakkullu Hans Karl Berthelsenimut saamiata tungaanut arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq, tassalu iserteriarnissami soorlu periarfissarsiortut, tassa Malik Juul Per Fleischer siumukanneq periarfissarsioraluarpoq måli qulaatingaatsiarlugu, tassalu oqaatigissavarput minutsit immaqa sinneruttut, tassa unammineq ingerlanera naammassilerpoq immikkoortup aappaa, tassa IT-79 aqqanileqasoq, TM-62 susaaqasoq. Massakkut arsaaffiup qeqqanut Steffen Pollard, IT-79 kinguarsimasut iluat, Kassannguaq Zeeb arsaaffiup qeqqanut titarneq siumukanneq talerpiata tungaanut Isa Lyberthimut, talerpiata tungaanut arsaaffiup titarneq qaangerlugu ingerlatsivoq Julius Motzfeldtimut soorlu tunniuteriaraluarpoq, Malik Juul arsaaffiup qeqqa titarneq qaangerlugu, massakkut Hans Karl Berthelsen kingukanneq Danny Brandtimut, Danny Brandtip arsaaffiup qeqqanut tunniuteriarpaa Julius Motzfeldtimut, tassa massakkut Per Fleischerip, Per Fleischerip kingukanneq Isa Lyberthimut, Isa Lyberth målip qeqqanut tunniuteriaraluarpaa, tassalu Hans Karl Berthelsenip kingulliuffigalugu massakkut Danny Brandtip siumukanneq kingukanneq tunniuteriaraluarlugu TM-62-ip siulliuffigalugu massakkut Steffen Pollard, Steffen Pollard, tassa immikkoortup aappaa, tassalu unammersuarneq siulleq, unammisut TM-62 aammalu IT-79, IT-79 aqqanilaarluni TM-62 susaaqasut. Tassa erniinnannguaq aallakaatitsineq nioqqissavarput, tassa G-44 aamma B-67-ip unamminissaat. Tassani unammineq sioqqutilaarlugu sungiusaasui apersorumaarpagut. Eqqaalaarsinnaavarput tassa raatiukkut aallakaatitsinerput, tassa G-44 aamma N-48 unamminerat aallakaatissannginnassuk, tassa fjernsynikkut malinnaaffigineqarsinnaapput.